Lai thangjak salo Khowai hangkorni Khowai Along nokni bisingo khopjaknai Lathibario Zonal Office o rega samungno twiwi IPFT khlainai adongrok tei Tipra Mothani adongrokni bisingo choproplaimani bisingtwi IPFT tei Tipra Mothani adongrok sak deralaiwi Khowai hangkorni sakham nogo kwlaina nangkha. Borokno tini sangrung salo thangwi naikolwi naikha Tipra Mothani MDC Ananto Debbarma, MDC Runiel Debbarma, MDC Dhirendra Debbarmano karwibo Tipra Mothani juda juda adongsong. Nainaidi koktwma thumnairok bai tamo kok sakha MDC rok. Patimung puila bahai khe chengra mani abo? Puila chini chairman jwkno borok buo, hingkhe bini chain rok borok sekna hai khika, hingkhe amtwi hinwi chwng khwnaui chwng abo bujina hin thangmani borok salainani kunu chance riya. Aphuru borok datwi se chwngno omo hai khe tano. Puila, puila chengra mankhe bobo hai hinwi chengkha bai aro thangwi tamo bobo hai khe khakha? Puila thangmani hingkhe o Mukesh hwnnaino chwng swngkha. Swngmani pore hingkhe bo kunu kok kaham khe se saliya ta. Hingkhe bono chwng kok swng tong chwng hingkhe bini buphayung hwnmani phaiwi eko chwngno twi-o tankha ta. A je buphayung je tannai, bini bumung khe? Bini bumung le ang simiya. Boro jaga o bahai khe tankha norokno aphuru? Latha kologo. Latha kologo. Aphuru khe norok je omo hai norokni je patimung wng tonglai phuru police rok tora tong? Tongo. O datwi rifik tong phuru phano se police tongo. Khe police ni bwskango norokno omo hai khe tankha? Tano. Khorok bwswk tanjakha, khorok bwswk sago dukhu mankha? Dukhu manmale kwbangma dukhu mankha, tanjakma khe kwnwi tanjakha. Tannai khe a khoroksa no tano? O khoroksa mang tano. Hwnkhe tei tanjaknai rokni bumung sai de man? Tanjaknai ni bumung hwnkhe jakha. A Pirojit ni khe kami boro? O Pirojit ni bumung khai Twisa Rangchak. Kami Twisa Rangchak bini? Norok abono twi nai norokni nokno je tannai rokno siri sinisa? Sinima khe siniya. Nukhai sinio. Nukhai sinio. Para khe boro bini? Para Latha Kolok. Latha Kologo. Norok Tannani mung Rikesh Debbarma. Abo norok thana rogo nwng to tanjaknai borok, hai khe tei khoroksa bo tanjakha. Aboni phasingtwi norok kuno FIR rok khlaikha norok thana o? Thana o kuno FIR khe khaiya kho. Khaikha. Tabuk nwng bobo hai naijak, omo hai khe tanjagwi tongmani ba abo hai tam bobo hai bichar nai nwng? Chwng o tanai rokno justice naio, bono jesa khe phano romna ningthun. Tamni hinkhe borok police bo maniya, police ni swkang phano rifik tano. Norok aphuru a je patimung wngwi tongphuru, police rok tongphuru norok police no help da sankha? Police no ang aphuru chirikhokha, phaibegiri, phaibegiri hinwi phainai kwrwi, tei khoroksa Pirojit thangkha. Pirojit thangkha hwnkhe bo bo tanjakha ta. Police rok aphuru bo thanani police tongmani a jorao? Bo thanani police, Khowai, Khowai. Khowai thanani. O kaisa ghotna wngmani twi chini Tipra Mothani adong khoroksa tanjakmani Tulasikor amchaini, bini bumung Haslang Debbarma. Haslang Debbarma. Bono chwng tini nai, kisa jesak wngsak chwng kisa chubachu khaina hai. Aboni yagulo no. Tamo wngmani puila, bo issue no twi puila abo hai patimung wngkha, bahai khe koktwma mankha? Patimung ni bepare chini Honorable MDC bini jehetu area amo. Joto media no hambai. Hambai. Kok hinkhe obosi. Miya just 9ta ni somoyo, 9ta 9:30ta ni somoyo bo bini ponchayat office o thangphuru bini logi bini members tinjon no member tlang thango. Hinkhe agriculture ni Khowai a gari bai, kubuni gari bai tubui riphaikha hinwi bono telephone khaikha, bo thangkha. Thangkhe bo ano telephone khaihorkha, "Sir, ano ekdom pura ani go mala mulu subai, sachuwi, tei ani blouse tlause sichikha, rignai rok sotonkha, atwi khlaikha, atwi khlaiwi ano bukha, hwnkhe aboni pore khe o cherai rok, o je bini logi tongnai rok joto khar thangbaikha, kwrwikha. Hwnkhe borokni khe ontoto 20-25 jonor moto borok tongo. Hwnkhe abtwi de wngani hinwi bo siya ta chairman bo. Ulo last o hwnkhe abo gothona wngmani pore hwnkhe jotto awai wngkha, elakani borok jotono thangkha nainani bagwi ebong bono sohojogita khaina bagwi. Hwnkhe last o to iko tabuk bo samani, bungko Saslang je samani gothona je ano bo telephone khairokha bar bar je sir chwng to tabuk tam khainai, borok to chwngno buya koi paikha, emon kuno police ni tong phano police chwngno kuno help nai, help khaiya hinwi sahorkha. Ang OC no telephone khaikha, OC no sakha, nwng, ang bo police tam hin sahor, je khe phano ang se samali maliya, ang police baini kom, hwnkhe riprilai tongkha hin sao. Bota, ano o kok bo sakha, riprilai tonglaikha, bulaimani, mana khaibo, mana se mani liya, da rok bwswk seklaikha, abo sai maliya. Kintu chini borok rok hwnkhe bongni thani kunu kisu kwrwi, bulaina bo thaya ba, borok yak bukcha thangkha, motorcycle bai thangkha, tanjak tongwi khe thangwi. Emon bongni thani khe agino borok tiyar, nini da wngthun, suri wngthun, abo jotono rod tod twijak, abo borok ready wngjak. Hwnkhe o ready wng thani je borok police ni kok bo mani liya. Chwng tabuk FIR already tini ang saka police no, OC no, je FIR khaika chwng, FIR copy chini thani tongo, nwng receive khai narwkmani, o FIR mote nwng jodi 48 ghonta ni bisingo ei asami duijon da twi riphiri phuru nini bwskang tongo, nwng niji je bwskang nuk tongo, sab tan tanya, obono 48 ghonta ni bising jodi nwng arrest wngya hwnkhe, chwng bikolpo ekta party torof hoite chwng bikolpo nanai. Ebong dorkar khlai khe chwng DG ni thani put up khainai, chini thani somosto mobile o photo twi saman tongo, aboni evidence tongo, a evidence no twi chwng DG bai deputation rwnai. A kok bono saka. Hwnkhe bo sao, no, abo nong bisingo political polite, nong bisingo mutual wngwi jodi elaka o shanti shrinkhola twnai hwnkhe norok kwnwini dolno mimangsa lamao phaikhai chanai hini bo ano request khai. Je paithago kok swngmung je omo hai Tiprasa kiching Tiprasa, omo hai tanlai kolai je party no tolai, obono twi nwng tam rok kok sana muchung? Ang obono sana naio. Jonogon rok aro je tongnai, sara chini Halahali ebong Asrambari kendro o je gaosobo tongmani, kuno gaosobo amtwi wngya. Ang o sino o kok bo saka. Kuno gaosobo amtwi bulaimung tolaimung kwrwi, kintu ei Lathabari twi nono ontoto 100 bar swk ang telephone khaio, 100 bar swk saka. Aro nwng je khe phano aro security bebosta khaidi, ebong aro sob somoi no clash wnglai tongo. A kok ang OC no bar bar daily bono ang borok jokhon sahorkha, elakani borok sahorkha, borok se uttejito wng tongo. Tini bo borok no warning ri tongkha. Tini horo hwnkhe choba nanglai sinai hini sapo. Chairman jwkno ta. Ate hini sao. Hwnkhe ang OC no saka, nwng aro jodi provide khaiya hwnkhe, security provide khaiya hwnkhe, ebong elakani borok no jodi nwng naiya hwnkhe, kintu nono se ang romnai. Ate hini ang bono phungo telephone ang o kok saka.